วันนี้เนี่ยเราจะได้รับเกียรติจากวิทยากรจากประเทศหนึ่งนะฮะชื่อประเทศเอสโตเนียนะฮะเอสโตเนียเนี่ยอยู่ใกล้ๆประเทศฟินแลนด์นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นรัสเซียนะฮะอยู่ระหว่างฟินแลนด์กับรัสเซียนะครับเป็น1 ใน 3ของประเทศที่เราเรียกว่าเป็นเสือบอลติกนะฮะเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยไทยจะเป็นเสือเอเชียนะฮะแต่เราก็ตกขบวนนะฮะแต่ว่าตอนช่วงเดียวกันเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็มีเสือบอลติกอยู่3 ตัวนะครับก็คือลัตเวียเอสโตเนียแล้วก็ลิทัวเนียนะครับเอสโตเนียเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่าเป็นเสือบอลติกที่แข็งแรงที่สุดในขณะนี้จนกระทั่งขณะนี้ได้รับสมญานามว่าซิลิคอนแวลลีย์ของยุโรปนะครับเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้าเร็วมากนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนประเทศได้จากประเทศที่เริ่มต้นเนี่ยยากจนมากนะครับใช้เวลาประมาณ20 กว่าปีเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยเขาอยู่กับรัสเซียมาก่อนออกจากรัสเซียมาในปี 1991 นะครับแล้วในช่วงเวลาไม่ถึง30 ปีเขาก็เจริญก้าวหน้าจนกระทั่งกลายเป็นประเทศที่ขณะนี้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับมีรายได้ต่อหัวเนี่ยมากกว่าเราประมาณ7 เท่านะฮะมีประชากรเนี่ยประมาณ1.3 ล้านนะฮะ1.3 แสนคนนะครับอาณาเขตพื้นที่เนี่ยก็ไม่ถึง1 ใน 10ของประเทศไทยถ้าเทียบแล้วก็คงประมาณจังหวัดหนึ่งอาจจะประมาณจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะฮะอันนี้ก็คือเอสโตเนียโดยภาพรวมนะครับผมจะขออนุญาตแนะนำผู้ดำเนินการนะครับก็คือท่านผอ.ทันธิดานะครับคุณกอล์ฟนะครับซึ่งเขาพูดภาษาอังกฤษเก่งกว่าภาษาไทยนะฮะผมพูดภาษาไทยเก่งกว่าภาษาอังกฤษเมื่อกี้นั่งคุยกับวิทยากรจนเมื่อยมือนะฮะ ก็ส่งมอบให้กอล์ฟแล้วกันครับเชิญครับก็ต้องขอบพระคุณนะคะคุณหมอสุภกรบัวสายนะคะผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือว่ากสศนะคะแล้วก็คิดว่าวันนี้เราก็จะดำเนินรายการเป็น 2 ภาษานะคะเพราะว่าเรามีแขกของเรามาด้วยนะคะก็ our first seminar I think we feel very lucky to have a speaker from Estonia Miss Kairi Salman ก็ before we proceed with your presentation may I introduce you in Thai language ค่ะก็ขออนุญาตแนะนำวิทยากรของเรานะคะเป็นภาษาไทยนิดนึงนะคะว่าเธอคุณไครี่นะคะโซลมันเป็นใครนะคะก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้คุณหมอได้พูดไปแล้วนะคะว่าทางเอสโตเนียเนี่ยเป็นประเทศที่น่าสนใจจริงๆเมื่อกี้ได้พูดคุณหมอจะพูดไปที่เรื่องเศรษฐกิจนะคะว่าเป็นประเทศต้องบอกว่าสร้างชาติได้อย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็มุ่งไปสู่สังคมดิจิทัลด้วยนะคะเดี๋ยวเราคงได้ข้อมูลตรงนี้นะคะขออนุญาตเสริมในส่วนของข้อมูลด้านการศึกษานะคะแล้วก็การพัฒนากำลังคนของเอสโตเนียนะคะว่าเอสโตเนียเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงเขาเข้าพิซซ่าหลายท่านอาจจะพอรู้จักสอบพิซซ่าใช่ไหมคะอาจารย์สอบพิซซ่าคือเป็นการวัดผลที่วัดเด็กอายุ15 ปีแล้วก็มีทั้งหมด72 ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะเอสโตเนียก็ได้เริ่มเข้าสอบพิซซ่าเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยช่วง10 กว่าปีเนี่ยคะแนนสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วล่าสุดก็คือปี 2015 เนี่ยเอสโตเนียเนี่ยเขาจะคือวิชาจะสอบ3 วิชานะคะแล้วเขาก็จะวัดไม่ใช่แค่ความรู้แต่จะวัดว่าทักษะที่เด็กออกไปเนี่ยจะสามารถมีความเป็นอยู่ได้ไหมนะคะก็สอบ3 วิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แล้วก็การอ่านอย่างเอสโตเนียเนี่ยวิทยาศาสตร์นี่ติดอันดับ3ของโลกนะคะรองจากแค่สิงคโปร์กับฟินแลนด์นะคะแล้วก็ขณะที่วิชาวิทยาศาสตร์แล้วก็การอ่านก็ติดท็อป 10 ก็คืออันดับ9กับอันดับ6นะคะแล้วก็ความเหลื่อมล้ำของเขาต่ำมากก็คือว่าเขามีเด็กที่สอบคะแนนได้น้อยๆเนี่ยคือต่ำกว่าเลเวล1นะคะระดับ1เนี่ยแค่ประมาณไม่ถึง 10% ของเด็กที่เข้าสอบก็คือการศึกษาเขาก็ดีมากนะคะแล้วก็แต่วันนี้เราจะพูดเรื่องการศึกษาแต่จะเน้นไปที่กลุ่มผู้ใหญ่หน่อยก็คือเป็นกลุ่มกำลังคนหรือกลุ่มที่ประชากรแรงงานซึ่งวันนี้คุณไครี่เขาก็จะมานำเสนอไฮไลท์เรื่องนี้เป็นสำคัญนะคะในส่วนของประวัตินะคะก็ต้องบอกว่าคุณไครี่ก็เป็นคนที่เป็นผู้บริหารนะคะด้านโครงการทำงานอยู่ที่สำนักงานการศึกษาพัฒนาผู้ใหญ่การศึกษาผู้ใหญ่นะคะของกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็การวิจัยประเทศเอสโตเนียนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคนผู้เชี่ยวชาญทางด้านการศึกษาผู้ใหญ่นะคะหรือว่ากำลังคนนั่นเองนะคะแล้วก็รวมไปถึงได้เป็นคนที่มีส่วนร่างพระราชบัญญัติ
การศึกษาผู้ใหญ่ของประเทศเอสโตเนียด้วยนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ทางด้านการประกันคุณภาพด้านการศึกษาเนี่ยมาหลายปีนะคะแล้วก็ยังเป็นผู้แทนของEU ด้วยนะคะก็คือว่าคณะกรรมการยุโรปนะคะเพื่อผลักดันนโยบายเรื่องของการศึกษาผู้ใหญ่ในยุโรปด้วยนะคะแล้วก็มีการทำงานกับกองทุนพัฒนาโครงสร้างยุโรปด้วยต้องบอกว่าคิดว่าน่าจะแนะนำเท่านี้นะคะเดี๋ยวรายละเอียดเราจะได้เรียนรู้จากคุณแครีซอมันเยอะๆนะคะว่าประสบการณ์ของเอสโตเนียกับการพัฒนากำลังคนโดยเฉพาะที่นำไปสู่สังคมดิจิทัลได้สำเร็จเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ so Ms. Kari Soman, so the floor is yours. Good morning. Can you hear me? Thank you very much for the warm welcoming words and the introduction. And I'm also very honored and happy to be here to share our experiences in training our adults and our workforce. Because we strongly feel that giving adults better skills is the way to improve their well-being and their position in society. I have been working with the Ministry of Education in Estonia for about 8 years, and actually the building you see in the photo is the ministry building we have in Estonia. First, I will tell you a few words about the general education system and the education of our adults. Then I will go more into detail about different training opportunities and projects we do. And finally, some information about specific programs for digital skills. But first, once more about Estonia. We are quite away from Thailand in Northern Europe, and really small, as it was mentioned before. We use euro as a currency, and we are, as mentioned, members of European Union, but also NATO, World Trade Organization, OECD, and Digital 7. We have also been able to establish ourselves as an e-country, which means that 90% of population regularly uses internet. Most households have internet access and computers, and there is a great variety of e-services. And public sector is one of the leading providers of online services. Most of public services are accessible and provided online. There are only a few things you cannot do online, including selling real estate and getting married or divorced. And our people have electronic ID card, so that helps with the use of public online services. Also, digital signature is widely used, and Estonians really trust the electronic solutions as they are safe, quick, and really convenient. Coming to our adult workforce, there is approximately 700,000 workforce, and currently the economic situation is really well, and unemployment rate is low. It's around 5%. So most people are engaged in labor market. Average wage, monthly wage is about 1,300 euros, which if I calculate it correctly is around 46,000 baht. And our
national language is Estonian, and majority of the population and workforce is Estonian. The biggest minority group is Russians, and they make up to 25% of our population. Briefly, I would also like to show you the historical background of our education system. We have a long tradition of public schools starting from the 17th century, and the literacy rate has been high since 19th century. We first gained our independence in 1918, so 101 years ago, and then comprehensive school system was set up, and at first the compulsory education was 4 years, then brought up to 6 years. Unfortunately, the first independence did not last long. Then we were part of Soviet Union, but we were able to keep training and education in Estonian language and comprehensive school system. Of course, the content of the education was ideologized, but various extracurricular activities were offered. Now, since the regaining of our independence in 1991, we have been working on democratization of our school system, also decentralizing it and de-idealizing it. We have kept a comprehensive school and brought up the compulsory education to 9 years. During the last studies, literacy rate in Estonia is close to 100%, and we are happy to see that there are no gender differences. And the dropout from the compulsory education of 9 years is really low. It's less than 1%. So almost everyone reaches 9 years of education. To look at the education system but more in detail, we have pre-primary education that is not compulsory, but more than 80%, close to 90% of children actually participate in preschool education as well. Then, as I mentioned, basic education is 9 years, and then it is possible to progress towards general upper secondary education or vocational education, both of which last 3 years. After that, there are possibilities for tertiary education. The numbers you see here, I would like to point out, are not the numbers of institutions. It's the numbers of learners. The numbers of institutions are much smaller. We have about 350 basic education institutions, about 170 upper secondary institutions, and about 38 vocational education institutions. And here you can also see that lifelong learning is seen as an integrated part of our education system. We feel that access also to those who have not reached upper secondary level or not so high skilled need a second chance and a possibility to further their studies. And
the way we measure the success of the lifelong learning part of our education system is we look at the participation rate of adults in training and education. And as you see, we have been making progress as within last 10 years, the proportion has almost doubled, and the growth has been more rapid within last 3 years. And we do keep track how other European countries are doing, and we are happy that our possibilities for learning opportunities are widely used, and we are above EU average. This is actually a measure that is similarly used in all European Union countries. Sorry for the map that is so small, but just to show you that the darker green indicates the countries where the participation rate is really high. And as you can see, Nordic countries, Sweden, Finland, Norway, Denmark, are doing really the best work. And we have always strived to achieve their level of adults' engagement in education and training. But if we look at the education attainment and education level of our people, then our young adults are highly educated. Tertiary education is very popular, and almost 50% of young adults between ages of 30 to 35 have some level of tertiary education. But when we look to the general adult workforce, it is quite similar. Tertiary education attainment is about 40%, and 47% of adults, the blue triangles, represent upper secondary education and vocational education. What concerns us is the gray proportion of this slide, and it is about 11% of our adult workforce, and they have not reached upper secondary level or 12 years of education, either in general or vocational education track. So this is definitely what we see as a problem, as these groups tend to be, these adults are much more often out of employment, on positions with low salaries, and are less likely to get any education and training. Now coming to the way we have set up adult education system. It is actually quite multifaceted system. So to describe it to you, I have used an analytical framework. I will not go into detail, but I just wanted to highlight it is actually a study by European Commission, but I think it shows quite clearly that to reach the outcomes
for individuals, whether it is increased income, improved labor situation, or the outcomes for employers, more motivated workforce or more productivity, or benefits for a wider community, you need to have some key success factors and certain building blocks. And in our case, we see that most of these are represented in our system to a varied degree. There are definitely room for improvement, but I will now continue with looking at the key success factors. So firstly, I will talk about effective adult education policy. And in order to do so, at first you need a clear strategy and policy, but we also feel that it is essential that there is coordination of this policy with other national policies. And there needs to be possibilities and mechanisms to align this policy at local and regional levels as well. Coming to our adult education policy, actually we have a national lifelong learning strategy that encompasses all levels of education. So from preschool to basic education, to vocational education, to higher education, and also lifelong learning. And the vision is the same, to have learning and upskilling becoming an integrated part of everybody's life, for it to become a lifestyle, and to develop learning opportunities that are widely used, and to use smart solutions when pursuing these goals. The strategy has 5 broad objectives, but I have pointed out 2 of them here that are more relevant. One of them being creating equal opportunities to help increase participation in education and training. And secondly, to have a really digital focus in lifelong learning. And in that we focus really strongly in basic education, vocational education, also higher education, and also in adult training. When I mentioned before about the importance of coordination of adult education policy, and we have set up a National Council for Adult Education to share, to ensure cohesion with other policies, but also for the other interested parties to have the opportunity to be part of forming policy, also in monitoring the implementation and funding. And as key members, we include representatives from different ministries, for instance, finance, social affairs, economic affairs, but also representatives of Employers Confederation, Trade Union Confederation, and also providers and adult educators. In coordinating adult education policy, we see that 2 ministries are our key partners.
Ministry of Social Affairs, and Ministry of Economic Affairs. And especially in case of providing training for those with lower levels of skills, those who are unemployed, and those who have less income jobs. The Ministry of Social Affairs offers training and counseling through Unemployment Insurance Fund. This is actually a fund set up and employers and employees themselves contribute to this fund. A share of this salaries is contributed to the fund each month. I will briefly also later talk to you about our skills forecast system. Both the Ministry of Social Affairs and Economic Affairs are also major partners within that framework. And coming to the Ministry of Economic Affairs, they coordinate the training of digital skills for adults as well, having close cooperation and links with employers and focusing on certain economic areas. I will come back to it briefly later. Next, I will touch upon the issues of access and equity, also investment and funding of adult learning, and the importance of meeting the needs of labor market. Equity and equality have been a cornerstone in our education system overall. And this applies also when providing opportunities for adults who have low skills and have been away from learning for a long time. And as building blocks for success, we see it is crucial to provide state funding for special target groups, to include basic skills, also social skills and language skills development, in addition to work-related topics. It is important to offer work-based learning opportunities, assist employers, and recognize adults if they have done prior learning and work experience. We also have some additional wider support measures. Quickly coming to the prioritized target groups. Before I mention that we are really happy to have a high participation rate in adult learning, it is not so for all groups of adults. We see that people with tertiary education are 3 times more active participants in taking up learning than those without upper secondary education. And also younger adults are much more active than older adults. So we have targeted our measures to those with lower levels of education, those who have left school before finishing not the compulsory education, but not finishing the upper secondary education. We also see that about 25% of workforce has
finished general upper secondary education, but does not have professional qualification or vocational training. So they are one target group as well. Also older adults whose skills need to be updated, and adults whose digital skills need to be updated. We have provided study opportunities in two ways. And first is the more formal study opportunities. For that, we have created special adult secondary schools. The numbers here indicate private and public schools. So in case of upper secondary schools, there are 15 public schools and 1 private. They have been introducing flexible e-learning possibilities recent years. It is possible to study also only single subject if someone lacks certain mathematical or language skills. And what I would like to point out that the curricula is similar to those of young students in upper secondary education. So they can take the same national examinations and progress towards higher education if they wish to do so. And some of them really do. What is actually a bit different regarding vocational education and also higher education, there we have no specific institutions for adults. There are flexible study opportunities for adults there, but it is created within the same providers. And in recent years, vocational training has been more and more popular among adults. And we actually see that out of all vocational education students, more than a third is already adult population, adult learners. One factor might be that we have introduced work-based apprenticeship programs where adults can work at the same time, and most of the training, especially the practical training, is done within the company. And there is also, for those who wish to continue their studies in higher education level, also possibilities to do so. We have some possibilities for part-time studies. And I would like to point out that we feel that access to formal education is relatively well in Estonia. All state-funded institutions offer tuition-free education, and in higher education it applies also for full-time studies. And in addition to this accessibility, there are additional benefits for ensuring equity. In case of vocational education and training, there are different support measures, stipend for learners with families of lower income, free lunches,
funding for transportation for those who come from further areas and so on. And this applies also for adult secondary schools as well. And there are some additional support. I already mentioned that in case adults have participated in prior learning, they can get their learning recognized. Career counseling is offered by unemployment office. And in recent years, it is not only offered for unemployed adults, but also employed adults. At first, it was not so much used by employed adults, but recent years we have seen a considerable growth in using that opportunity. Also, employers support participating in the studies and upskilling. We have created a system of study leave up to 30 calendar days per year. In addition, if one is to complete formal education to prepare for final examinations, you can have additional 15 days. And employers provide average wage for 20 days in case of the general study leave, and during supplementary study leave, minimum wage. So we are really happy to see employers' contribution here. In addition to individuals, there is possibilities to get tax incentive. Although most of our education system is tuition free, in non-formal sector and in some private formal education institutions, you pay the fee, and then it is not subject to income tax, and you get a refund. Also, health insurance is covered if you participate in formal education. I'm not sure I included that in a slide, but I just remembered that now. So that is for different support measures in formal education. In case of non-formal education, we have more diverse picture, more diverse providers. And I want to start with the information that a few years ago we introduced new Adult Education Act and Continuing Education Standard, and it was one goal was to have similar regulations for all providers. Previously, private providers had their own regulations. Public providers had another set of regulations, and there were certain providers that did not have any regulations at all. So now, in order to receive public funding, the institutions must be registered in our information system and follow the requirements set out in the law. Here you can see that there are really very different institutions offering non-formal training. Non-formal short courses are offered by formal education institutions, as you can see here. By some adult secondary schools,
by most vocational education schools and by all universities and higher education institutions. But I have highlighted here the high number of private providers. Not all private providers are for-profit. There are a lot of non-profit providers as well. And also some local governments have their own continuing education providers. But this is not common, this is more of an exception. In case of non-formal studies, we also make use of digital tools developed for formal education. For instance, in case of adult secondary school and vocational education institutions, eSchoolBag is actually a web-based portal with different learning materials, and universities offer a wide variety of MOOCs, or massive open online courses. And as I mentioned, the large private sector, non-formal studies are often financed by learners themselves or by employers. State funding is allocated for prioritized target groups. For instance, during last year, vocational education institutions received funding from the Ministry of Education to train about 15,000 adults in various subject areas. The biggest share of courses had to do with digital skills. And there is also, in addition to all types of occupational or work-related training courses, more softer skills, social skills, and language training. But language training in that case is connected with work or the sector the adults are working in. So it is a fragmented picture of our various learning opportunities. But if you have questions later, I am happy to answer them. In addition to providing access to both formal and non-formal education and training, we also feel strongly about the need to have really relevant training. And for that, we have recently set up a labor market monitoring and future skill forecasting system we call OSKA, which in Estonia translates a verb, I can. So it is actually set up in cooperation with different ministries, employers, Chamber of Commerce, of Industry, and Estonian Service Unions Confederation and our trade unions. And it does research on sectoral needs, both on quantitative data and qualitative data, and combines this to analyze what is being offered and what are the gaps, what are the needs, and covering all levels of education,
vocational training, higher education, and also lifelong learning possibilities. And a few more words about it. All economic sectors will be covered during a 5-year period. By last year, 16 sectors had already been completed. And after the first cycle, we will continue, and the goal is to update and analyze each sector every 6 years. Another thing to point out is that the suggestions and data from these reports are really useful information for educational providers. And but not only for them, also for career counselors and also for potential learners themselves. In case of state-funded providers, Ministry of Education and Research also monitors if the providers have been taking on board the suggestion and modified their courses towards what is expected. Another big issue we feel very strongly about when speaking about education system as a whole, and also as providing opportunities for adults with low skills, is that in addition that the training is relevant, that is also of high quality. And we see a few major components in that. First of all, we feel that we need to have tools for monitoring, to have the data. We have set up Estonian Education Information System, which covers all formal education, and it stores detailed information about all formal education institution, students, grades, teachers, salaries, graduation documents, study materials, curricula as well. And the possibility that it goes down to learner level, we can also see the learning pathways. So we do see that unfortunately learners with not so good grades tend to choose vocational training and not upper secondary education. So that is a thing we need to tackle. So we use this database for our policy policy and intervention, and also in skill forecast. In case of continuing education training, the database includes information on institutions. And the institutions need to give us information how many courses they have offered, how many adults have been participated, and so on. But it is not on the level of individual learners. We do not have the certificate information there. And it is actually a system that is connected with our other national databases. So it is really easy, for instance, when applying to university, with a few clicks you transfer
your records from this database to the application's web page. And also in providing, I mentioned that health insurance is free in formal education. The systems are linked there as well. Now coming to the part of more quality assurance. For formal education, there is quality evaluation and inspection in place. In case of continuing education, there is a system currently under development. What we highly value and emphasize is, as in general education, also in continuing education, the adult educators need to be highly skilled. And there is a professional education standard developed for that, and we have over 400 adult educators awarded professional qualification. But all of this is not much use if adults actually do not take up learning. We can have free training, we can have good quality training, but if the adults, especially those with underprivileged and low income and low skilled, if they do not see the relevance for them, then it is of less use. So we have been working towards improving the learner's disposition towards learning. And we have targeted on a multiple level. First of all, we had a big national awareness raising campaign. And actually here you can see the young man on the left. He is actually a popular singer in Estonia. He had not finished upper secondary education. He went back to school, and he was really open and willing to share his success. He continued in higher education and to showcase and encourage adults. We have numerous initiatives also in local level involving local communities. But one long tradition that I would like to point out is that we feel that it is important to recognize the adults who really take time and effort to upskill and develop themselves. So each year during Adult Learners Week on local level and regional level, also on national level, we recognize the success stories. And they will also become a sort of spokesperson, case studies, and to motivate others. And here is a picture of last year's award ceremony nationally. Especially in order to work on a local level, we rely on cooperation with the non-governmental organizations. Yes. And we really see them as our partners, as they are close to the potential learners, and they can feed us the information about their needs and give information about learning opportunities and do the motivating work also.
I mentioned before that one of our key partners is the Ministry of Economic Affairs, and they have done a lot. And first, I would like to show you a historical route to our digitalized country. The dark blue line shows internet users, the light blue line internet access at home, and recent years we have been monitoring the smartphone use. And as you see, when we gained independence, our opportunities and possibilities were really low. Then a huge initiative was set up called Tiger Leap, and 100,000 of Estonians received basic training how to use internet, plus more than 500 public internet access points were set up, mostly in libraries, but also in community centers, so that people who then had no access at home could use internet there. Here you can also see that we have quite some time ago introduced various e-services, and for some time the take-up of those services was not that high. So in 2005 we had a new series of big-scale training, digital skills training, and both of these big-scale trainings have been done with the support of private sector, as they have been the interested party in that sense that their services would be widely used. And as a result, you can see that the internet use is really high today, and also the use of ID card and digital signature and e-school. Currently, we, together with the Ministry of Economic Affairs, have set up a cooperation called IT Academy. It is actually not a new institution, but a platform to improve the competitiveness of ICT studies and to really help to meet the needs of ICT industry for quality graduates. Two largest universities are the ones offering training. And the activities are, on one hand, marketing, but also additional funding and support to selected ICT-connected curricula. But this, of course, applies to adults who have obtained upper secondary level. But for adults with lower levels of education, there are also various initiatives. One of them, the first one here, combines awareness raising and basic ICT skills trainings that are done community-based and mostly in public libraries. We have, as I mentioned before, the public internet access points were set up at first in public libraries, so the libraries workers have received training
to do basic ICT skills training. And the Ministry of Economic Affairs have been working together with certain industry sectors. And here I would point out the manufacturing industry project, which aims to train 3,000 workers and also to raise awareness for industry leaders, so they would also feel that in order to have higher productivity, in order to introduce innovation, their contribution to improving their worker skills is necessary. And with that, I would come to concluding remarks. When talking about high participation in adult learning, we feel that high-level policy commitment and joint efforts are necessary, and also cooperation and working together, and not only in drafting policy, but also more on practical implementing, monitoring, and everyday level. It is not only within public sector, but together with private sector, non-governmental sector and stakeholders, but also the potential adult learners themselves. We see that focus on target groups has been helpful, as also awareness raising that needs to be continuous and multi-level, and providing really high quality training. And what we see in case of digital skills is that the wide possibilities and for e-services, this is additional motivation for adults to acquire these skills. So thank you for listening patiently. I'm sorry I might have taken up more time than was planned. But if you wish to learn more about Estonia, you are most welcome to contact us. Here is also our contact information. We had a short video link here also. If you would like to see about smart schools, or you can get it later.
Thank you, Carrie. I think our audience will have some questions, some comments for your presentations. But แต่ผมขออนุญาตลองดึงข้อมูลบางประเด็นนะครับตามที่ได้คุยกับทางคุณแครี่ไว้ก่อนเข้าห้องประชุมแล้วก็มีคนเล่าให้ฟังบางเรื่องด้วยนะฮะเผื่อว่าพวกเราจะได้มีประเด็นพูดคุยกับเขานะครับสำหรับเอสโตเนียเนี่ยถ้าพวกเรานึกถึงประเทศนี้นะฮะอาจจะนึกไม่ออกแต่ว่าถ้านึกถึงสกายเนี่ยนะครับก็นี่แหละนะครับมาจากเอสโตเนียเนี่ยนะครับแล้วก็พวกเราพอฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับถ้าใครสนใจจะไปเป็นพลเมืองเอสโตเนียนะฮะก็เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตนะฮะสมัครเป็น e-resident นะฮะเป็น e-resident ได้นะครับแล้วก็หมายความว่าไปสมัครแล้วต้องเอาเงินไปลงทุนกับเขานะฮะอันนั้นว่าไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ e-government เข้าในรูปธรรมมันเกิดขึ้นจริงนะครับเมื่อตอนเช้าเมื่อตอนต้นเนี่ยท่านอาจารย์นักศิษย์พูดถึงว่ามีแรงงานต่างชาติในประเทศไทยเยอะนะครับเอสโตเนียก็เยอะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาดูดแรงงานต่างชาติมากพอสมควรนะครับแต่ว่าทำไมอ๋อผมนึกว่าผมพูดแล้วมีคนแปล I sounded Estonian and I was ครับครับแต่ว่าเอสโตเนียเนี่ยแรงงานต่างชาติเขาเนี่ยไม่ใช่เป็นแรงงานขั้นต่ำนะฮะเป็นแรงงานเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วเข้าไปขับเคลื่อนกิจการต่างๆในประเทศเขานะครับแล้วก็มีเงินลงทุนเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่แตกต่างจากเรานะฮะจริงๆแล้วเอสโตเนียเนี่ยเขาเริ่มต้นประเทศออกมาจากรัสเซียตั้งแต่ปี1991นะครับแล้วก็โดยวิชั่นที่ชัดเจนมากนะครับคือวิชั่นว่าเขาจะเจริญด้วยการเป็นประเทศผู้ประกอบการนะครับเพราะฉะนั้นกิจการทั้งหลายของเขาเนี่ยเขาไม่ได้มาสอนนักเรียนก่อนให้เด็กโตขึ้นมาแล้วเก่งและไปพัฒนาประเทศนะครับเขาสอนผู้ใหญ่พร้อมๆกับเด็กนะครับแล้วจริงๆแล้วเมื่อตอนเช้าเนี่ยคุณไครี่ก็เล่าให้ผมฟังนะฮะว่าจริงๆแล้วสอนเด็กให้เป็นดิจิทัลเนี่ยยากไหมนะฮะคุณไครี่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ใหญ่เขาเก่งกว่าเด็กอีกนะฮะเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาต้องใช้ดิจิทัลนี่แหละนะครับดิจิทัลสกิลเนี่ยในการที่จะทำมาหากินนะครับเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่เนี่ยเรียนมาก่อนเด็กด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นวิชั่นเขาเนี่ยเป็นวิชั่นที่จะทำสร้างประเทศด้วยการเป็นประเทศผู้ประกอบการนะครับอันนั้นก็ตั้งแต่ต้นแล้วไม่ใช่วิชั่นอย่างเดียวนะครับเขาทำจริงๆจังๆด้วยนะฮะอย่าง e-government ในปัจจุบันเนี่ยเป็นอะไรที่มีชื่อเสียงมากนะครับแม้แต่เลือกตั้งเราก็ไม่ต้องไปที่คูหานะฮะไม่ใช่เราเขานะฮะไม่ต้องไปที่คูหาก็คือเปิดจอเข้าไปนะฮะแล้วก็เข้าไปเลยนะฮะเลือกกาตรงนั้นตรงนี้อะไรก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้น e-government เนี่ยแล้ว e-government เข้ามานานนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ e-government เนี่ยมันเริ่มต้นมาด้วยอาจจะเรียกว่าแกมบังคับด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าตอนปี 2008 เนี่ยเศรษฐกิจมันตกต่ำนะครับเศรษฐกิจมันคริสิสนะครับตรงนั้นนี่ทำให้เขาต้องตัดสินใจนะฮะว่าจะลดรายจ่ายด้วยวิธีไหนนะครับแล้วในที่สุดเขาก็ลด government ลงนะครับแล้วก็เอาเรื่องของไฮเทคเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนี่ยเข้าไปแทนจำนวนข้าราชการนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอันที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ e-government ก็เจริญก้าวหน้ามานับแต่ตรงนั้นเป็นต้นมานะครับการตัดสินใจอีกอันหนึ่งเท่าที่ผมเคยมีคนเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยเข้ามาจากประเทศยากจนถ้าจะพัฒนาประเทศยากจนมันก็ต้องสร้างถนนใช่ไหมครับในหลายประเทศแต่ว่าเอสโตเนียเนี่ยเขาบอกว่าสร้างถนนมันแพงทำไมไม่เอา virtual road นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้อินเทอร์เน็ตมันก็มาจากตรงนี้นะครับก็คือหมายความว่าเขามีวิชั่นในการพัฒนาประเทศแล้วก็หาทางในการที่จะมีเครื่องมือในการพัฒนาประเทศนะครับต่อไปก็คือเรื่องของโครงสร้างนิดหนึ่งนะครับที่ไครี่เล่าให้ฟังเนี่ยต่างกับเรานิดหนึ่งของเราเนี่ยมี2กระทรวงนะฮะคือกระทรวงแรงงานกับกระทรวงศึกษาของเขาเนี่ยมันรวมกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นในสไลด์หนึ่งนะครับว่าแม้แต่การฝึกอบรมหรือว่าเพิ่มสกิลให้กับผู้ใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็ใช้มหาวิทยาลัยเขาก็ใช้โรงเรียนเขาก็ใช้ provider ค่อนข้างหลากหลายทั้งรัฐแล้วก็เอกชนนะครับเพราะฉะนั้นก็กระทรวงถ้าเปรียบเทียบของเรานะครับกระทรวงแรงงานก็ไปเอาโรงเรียนของกระทรวงศึกษานั่นแหละมาทำงานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าของเขาไม่ได้แบ่งแยกกระทรวงมันก็เลย
ประสานกันง่ายหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งในแง่ของโครงสร้างอีกอันหนึ่งในอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของโครงสร้างก็คือว่าเขากระจายอำนาจไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เป็น municipality นะครับส่วนที่เป็นท้องถิ่นของเขาเนี่ยมีบทบาทมากเลยนะฮะโรงเรียนเขาทั่วประเทศเนี่ยโรงเรียนเขามีแค่600โรงนะฮะแต่ว่า municipality เนี่ยมีอยู่ประมาณ200 แห่งนะครับประมาณ200 กว่าแห่งแล้วก็โรงเรียนเนี่ยก็อยู่ภายใต้การดูแลของ municipality หรือว่าจะเรียกว่าเป็นเทศบาลก็ได้นะฮะจะเรียกว่าเป็นเทศบาลอบจอะไรอบตอะไรทั้งหลายก็ว่าไปนะครับทั้งที่จริงๆแล้วทั้งประเทศเขาเนี่ยเขาประมาณเชียงใหม่เท่านั้นแหละแต่ก็แม้ว่าประมาณเชียงใหม่แต่ก็ยังกระจายอำนาจไปถึงท้องถิ่นขนาดเล็กนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นภาพใหญ่นะครับของเขาขณะนี้นะครับเขาเป็นประเทศที่ GDP ต่อหัวเขาเนี่ยสูงมากนะครับใกล้เคียงกับประเทศพัฒนาแล้วทั่วไปนะฮะอันนี้เนี่ยเปลี่ยนจากประเทศยากจนมาเป็นประเทศรวยเนี่ยภายในระยะเวลาประมาณ20 กว่าปีเท่านั้นเองนะครับเขารวยกับเราประมาณถ้าคิดต่อหัวเนี่ยประมาณ7 เท่านะฮะในปัจจุบันนะครับแต่การทำอย่างนี้ได้แรงงานเขาต้องเก่งถูกไหมครับแรงงานเขาต้องเก่งแต่ว่าถ้าดูจากสถิติเนี่ยแรงงานของเขาเนี่ยนักเรียนของเขาเนี่ยนะครับเรียนจบภาคบังคับนะครับมาถึง9 ปีคือประมาณม.3 เนี่ยนะครับประมาณ 80% นะฮะอีก 20% ก็ไม่ได้เรียนต่อนะฮะอีก 20% ก็ไม่ได้เรียนต่อก็เข้าไปสู่ตลาดแรงงานนะครับถ้าเป็นอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเรื่องของแรงงานที่มีขีดความสามารถสูงมันก็จะอย่างมากก็ไม่เกิน 80% ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนโยบายของเขาก็คือพยายามเอา 20% เนี่ยหมุนเวียนกลับเข้ามาสู่การฝึกอบรมการทำงานให้ได้การเรียนรู้ให้ได้นะครับก็คือที่ไคลี่เล่าให้เราฟังเนี่ยนะครับทั้งกลับมาฝึกอบรมแบบเป็นทางการทั้งในลักษณะของการที่จะมีการฝึกอบรมในสถานที่ทำงานหรืออะไรก็ว่าไปนะครับแล้วเขาก็มีระบบซัพพอร์ตมีแรงจูงใจต่างๆตามที่ไคลี่เล่าให้เราฟังนะครับอันนี้ก็คือบางประเด็นที่ผมจะขออนุญาตนึกขึ้นได้ก็เลยเล่าให้ฟังแล้วก็เมื่อเช้าได้คุยกับเขาบางเรื่องนะครับครับค่ะก็เมื่อกี้ได้ฟังทั้งของไคลี่นะคะแล้วก็คุณหมอสุปกรณ์ที่ได้เล่าภาพรวมให้ฟังด้วยนะคะก็จะขอไฮไลท์อีกสัก 2-3 ประเด็นเพิ่มเติมนะคะในสิ่งที่ไคลี่เขาพูดนะคะก็คือว่าต้องบอกว่ารูปแบบของเอสโตเนียที่อาจจะแตกต่างจากเราอาจจะลองไฮไลท์ดูนะคะก็คือเรื่องแรกที่ลองจับได้นะคะก็คือว่าการสร้าง incentive เนี่ยสำคัญนะหรือแรงจูงใจเนี่ยสำคัญแต่สิ่งที่เขามองเนี่ยไม่ได้มองแค่ว่านายจ้างมีแรงจูงใจเท่านั้นถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือนายจ้างก็จะมีแรงจูงใจในการฝึกแรงงานเนี่ยจากการลดหย่อนภาษีใช่ไหมคะแต่ว่าของเขาเนี่ยเขายังมองฝั่งลูกจ้างหรือว่าฝั่งคนทำงานนะคะด้วยว่าต้องมีแรงจูงใจด้วยแรงจูงใจที่ว่าเนี่ยเขาทำอะไรบ้างก็คือเรื่องแรกก็คือว่าเขาให้โอกาสลาหยุดได้นะคะ 30-45 วันแล้วก็มีการจ่ายค่าแรงด้วยนะคะในระหว่างที่หยุดไปเนี่ยมีให้ค่าแรงด้วยนะคะอันที่2ก็คือถ้าคนไหนสนใจอยากจะไปฝึกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พวกเราทุกคนเนี่ยถือว่าถ้าอยากฝึกเนี่ยก็สามารถเอาค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรมเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยนะคะนี่ก็คือมองเรื่องแรงจูงใจทั้งฝั่งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างหรือว่าคนทำงานด้วยนะคะก็คือเป็นแรงจูงใจทั้ง2ด้านไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะอันที่2ก็คือที่เขาพูดถึงก็คือว่ารูปแบบของการฝึกนะคะเมื่อกี้ถ้าเราฟังดีๆเนี่ยเรื่องการฝึกเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการฝึกงานในสถานประกอบการมากเขาไม่ได้แค่เรียนในห้องนะคะเขาบอกว่า 75% ของรูปแบบการฝึกอบรมเนี่ยจะไปอยู่ในสถานประกอบการหรือโรงงานเป็นหลักนะคะก็คือถ้าเป็นฝึกอาชีพอย่างที่บอกนะถ้าเราฝึกอาชีพเนี่ยก็จะไม่ได้อยู่ในห้องอบรมแต่ว่าเน้น 75% เนี่ยไปอยู่กับสถานประกอบการก็คือเป็นองค์ประกอบสำคัญของการฝึกนะคะอันถัดมาก็คือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญคือเรื่องของข้อมูลนะคะเมื่อกี้เราเห็นก็คือว่าเขามีข้อมูลของการจัดการศึกษาเนี่ยทุกช่วงวัยนะคะล้อกันไปหมดเลยตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมแล้วก็จนกระทั่งออกไปจากระบบการศึกษาแล้วหรือว่าเป็นระบบเทรนนิ่งที่เป็นแบบเขาเรียกว่าการศึกษาผู้ใหญ่ของเขาค่ะก็คือจะมีฐานข้อมูลตรงนี้ลิงก์กันไปหมดนะคะซึ่งทำให้ข้อมูลตรงเนี้ยเป็นข้อมูลนักเรียนรายคนนะคะเป็นข้อมูลนักเรียนรายคนเป็นข้อมูลรายคนด้วยทำให้เวลาที่จะมีการฝึกอย่างกลุ่มผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็บอกว่าจะมีการก่อนที่จะเข้ามาฝึกเนี่ยเขาจะมีการถามความต้องการก่อนแล้วให้ข้อมูลตลาดแรงงานกับคนที่ต้องการฝึกก่อนว่าถ้าคุณสนใจเรื่องนี้โอกาสทางอาชีพคุณมีอะไรบ้างอะไรต่างๆนะคะก็ทำให้การออกแบบการฝึกอบรมเนี่ยมันตรงความต้องการแล้วก็ตลาดแรงงานเนี่ยตอบโจทย์ด้วยนะคะโดยเขามีหน่วยที่เรียกว่า
คล้ายๆกับว่าเป็น counselor นะคะเรื่องของอาชีพเนี่ยอยู่เป็นยูนิตสำคัญนะคะที่อยู่ในทุกระดับของในระดับของตัวคล้ายๆกับว่าสเตทเขาเรียกสเตทนะคะเป็นสเตทของที่เอสโตเนียนะคะเป็นรัฐที่เป็นหน่วยย่อยนะคะคล้ายๆกับกลุ่มจังหวัดเนี่ยอยู่นะคะก็คือเป็นองค์ประกอบสำคัญนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเชื่อมโยงเรื่องของข้อมูลด้วยนอกจากข้อมูลตัวบุคคลแล้วเนี่ยที่เป็นรายคนและสามารถชี้เส้นทางอาชีพให้ได้อย่างได้ผลดีด้วยนะคะก็คือเรื่องของข้อมูลตลาดแรงงานอันนี้จริงๆบ้านเราก็พอมีอยู่บ้างนะแต่ของเขาก็คือว่าเขาจะเป็นความร่วมมือของ3กระทรวงหลักก็คือมีทั้งกระทรวงพัฒนาเศรษฐกิจกระทรวงพัฒนาสังคมกระทรวงศึกษาแล้วก็วิจัยนะคะแล้วก็รวมถึงผู้ประกอบการเข้ามาร่วมกันด้วยนะคะแล้วก็เมื่อกี้ได้คุยกับไคลี่คือว่าเขาทำงานกันแบบเจอกันทุกวันนะคะเจอกันทุกวันจริงๆเพื่อทำงานเรื่องนี้นะคะก็คือจะการนึงก็คือสิ่งที่น่าจะสำคัญนะคะอีกอันนึงซึ่งคิดว่าบ้านเราก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นชัดในเรื่องนี้นะคะก็คือว่าเขาเน้นเรื่องของการสร้างการรณรงค์ทางสังคมด้วยนะคะว่าทำยังไงจะให้เกิดการเรียนรู้หรือการศึกษาต่อเนื่องในผู้ใหญ่ให้กลุ่มที่คนทำงานอยู่ในตลาดแรงงานทั้งหมดเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับคอนเซ็ปต์ว่า back to school นะคะ back to learning นะคะคือว่ากลับไปเรียนรู้ทั้งยกระดับด้วยนะคะทั้งเรื่องของทั้ง up skill นะคะคือว่ายกระดับการทักษะขึ้นสูงเข้าไปอีกหรือไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเขาเรียกอะไรระดับการศึกษาเท่านั้นแต่ว่ายกระดับสกิลด้วยนะคะโดยที่เขาเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่คือว่าเขายกตัวอย่างนักร้องใช่ไหมคะเป็นนักร้องที่จบแค่มัธยมเท่านั้นเองเขาก็เอาคนเนี้ยค่ะมาเป็นโมเดลแล้วก็บอกว่าทำยังไงที่จะเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือว่าส่งเสริมให้มีโมเดลโรโมเดลในสังคมนะคะมาเป็นตัวอย่างแล้วก็ทำให้เกิดการอยากเรียนรู้มากขึ้นนะคะแล้วก็อยากที่จะกลับไปพัฒนาตนเองนะคะก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่คิดว่าเราได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากคุณไคลี่แล้วก็นำมาสู่ประเทศไทยของเราด้วยนะคะ